Tá an chaorach linn agus támuid tagtha go bhfeirm chaorach an seo I tón na gaoi churnamóna chun na Gaillimh agus bhí an tálinn ar maidin mar tá rud ag an fíor speisialta díreacht tar éis tuairliúnt saolaíoch uan nua díreacht copa nóid ó hin tá sé glóta féachar seo. Bairre, inis dom céir de Thorlín de éireann ag an am seo den bhliain san airach. Ag an am from den bhíon hagann a lán uan sa bhfeirm agus caiimiid vector agus spréachar agus bíon na mami ag tuairt an charachó. Agus inis dom, mátá is agad, céimhéad uan nua tá éireann bhfeirm faoi láthair. Beidir trucan ó characha uan. Trucan ó characha? Se. Agus tá siad ar fad go hálinn, anna glóta nach bhfuil? Ie, se. Lauren tá uan ólinn agat san seo agus Cian tá maide agat san seo. Céir dhéanann tú leis an maide seo? Bheirmas leis na uan leis. Ón is cideocha sí tras na agat? Se. Agus inis dom freisin sin Cian, céin fá go dá gurm ar an uan seo, mar tháinig me dana eile ar uan éagsúla. Mar tá sé buchal. So current tú dá óratha ar na buaclaí agus dá eile an sin ar na cailíní. Inis Rachel, rugach an uan seo caiicí seo hin? Caiicí seo hin, Tá sé mór? Tá sé an mór. Agus inis dom mar tá éireann tá sé mór, ach céir de Thorlín aber go léithú. Ar maidin caiimiid tomant ó forc agus bí chur go dtí na cuirí agus an sin beidir tá jobbaní beagga dhéanam beidir gata chur sús nó beidir tá ceann acu tí. Agus tagan na húin ar fad ar an saoil san airach timpeall na Cháisce agus cá déann siad an sin. An ar an tá siad níos miú, tugann siad tú sús an sin, Mount Cable, nuair tú si níos mhór. Agus inis, tá sin nám le nithe.